Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para dimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian kita dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Aqib Al-Masri. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa kita, dan Allah mengabulkan segala hajat dan pelihara kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabah, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat ini bagi salat qasar, dan saya telah membicarakan kesemuanya. Dan insya-Allah taala pengajian kita pada hari ini akan masuk ini kepada bab ini berkenaan dengan solat jamak. Tapi sebelum itu, seperti biasa, apa yang biasa saya lakukan dalam pengajian-pengajian adalah kita melakukan sedikit murajaah. Yakni kita melakukan sedikit ulang kaji atas apa yang kita telah membicarakan pada kali yang lepas, dan memandangkan kita selama 3 hari tidak ada kelas pada minggu ini. Jadi insya-Allah dan kali yang terakhir kita adakan pada minggu lepas, hari Khamis. Jadi insya-Allah berkenaan dengan syarat-syarat qasar, ini pertama sekali kita membicarakan berkenaan dengan apabila kita melakukan qasar, maka diwajibkan kita melakukannya dalam keadaan kita musafir. Kalau sekiranya kita niat iqamah, seperti mana kita mengatakan dalam salat, maka diwajibkan kita salat 4 rakaat. Maka kesemua yakni salat kita mesti berada dalam keadaan kita musafir. Perkara yang kedua, kita membicarakan akan kewajipan niat dalam takbir. Apabila kita melakukan takbir, wajib kita niat qasar. Kalau sekiranya seseorang itu dia tidak niat qasar dalam takbir, ataupun dia terlupa dan sebagainya, dan dia telah melakukan salatnya, maka tidak dibolehkan baginya melakukan qasar. Dan perkara yang ketiga adalah dia tidak boleh mengikuti seorang yang mutim, yakni seorang yang melakukan solat 4 rakaat. Kalau sekiranya kita niat qasar misalan, dan kebetulan imam pula melakukan solat 4 rakaat, wajib kita melakukan solat 4 rakaat. Tidak dibolehkan kita meneruskan dengan 2 rakaat. Itu adalah syarat yang ketiga. Selepas itu penulis membicarakan satu pengecualian, dan inilah perkara yang penting bagi para jemaah yang banyak menanyakan tentang masalah ini. Ini disebutkan oleh penulis secara khusus. Dia adalah berkenaan dengan kalau sekiranya kita dalam keadaan kita lihat imam ini sama ada dia melakukan qasar ataupun tidak melakukan qasar, maka boleh kita niat ni sebelum kita masuk dalam solat. Maka kita niat, kalau sekiranya dia melakukan qasar, aku melakukan qasar. Kalau sekiranya dia melakukan 4 rakaat, aku melakukan 4 rakaat. Dalam keadaan seperti ini dibolehkan bagi seseorang itu mengikutinya. Dan kalau sekiranya kebetulan imam itu melakukan qasar, maka dia boleh melakukan qasar ini bersamanya. Dan begitu juga kalau dia melakukan 4 rakaat, maka tidak ada masalah di dalamnya. Jadi ini adalah yang akhir sekali yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Selepas itu kita ada sedikit masuk dalam bab berkenaan dengan solat jamak. Jadi sekarang insya-Allah kita kembali kepada kita. Penulis ini mengatakan jam'us salati bisababis safar, yakni melakukan solat jamak dengan sebab safar. Yakni kenapa penulis mengatakan dengan sebab ini safar? Sebab solat jamak ini bukan khusus bagi perjalanan ataupun bagi safar. Nanti insya-Allah selepas ini beliau akan membicarakan solat jamak kerana hujan. Jadi sekarang kita membicarakan solat jamak ini bagi safar, dan tiap-tiap jamak ini ada dia punya syarat-syaratnya. Yang ini jamak bagi safar ada syarat-syaratnya, jamak bagi hujan juga ada syarat-syaratnya yang berbeza. Maka penulis ini mengatakan wa yajuzul jam'u baina adh-dhuhri wal 'asri fi waqti ahadihima. Dibolehkan kita melakukan solat jamak Zuhur dan Asar pada waktu kedua-duanya, yakni sama ada kita melakukan dalam waktu Zuhur ataupun kita melakukan pada waktu Asar. Kalau kita melakukan waktu Zuhur, maksudnya kita kedepankan solat, dan bila kita melakukan waktu Asar, maksudnya kita melambatkan solat. Ini yang dimaksudkan dengan taqdim dengan takhir. Wa bainal maghrib wal isya kadzalik, begitu juga dengan solat maghrib dengan solat isya. Tapi tidak dibolehkan kita melakukan jamak bagi solat subuh. Solat subuh tidak ada jamak. Jadi sama ada kita jamak Zuhur dan Asar ataupun Maghrib dengan Isya. Fi kulli safarin tuqsaru salatu fihi, pada tiap-tiap safar yang mana dibolehkan kita melakukan qasar di dalamnya. Jadi sebelum ini kita membicarakan syarat-syarat melakukan qasar. Dia masih lebih daripada 2 marhalah, dan dia tidak melakukan maksiat, dan dia tidak niat iqamah,
4 hari dan lebih apabila sampai ke destinasi misalan, maka tiap-tiap kali dibolehkan seseorang itu melakukan solat qasar, dibolehkan baginya melakukan solat yakni jama'. Tapi tak semua yakni solat yang dibolehkan kita melakukan jama' dibolehkan kita melakukan qasar, seperti mana nanti kita akan lihat. Fa in kana nazilan fi waqtil ula fa taqdimu afdal. Kalau sekiranya seseorang itu yakni dia sampai yakni kepada destinasi misalan pada waktu awal ataupun waktu yang pertama misalan pada waktu zuhur misalan, maka lebih afdal dia melakukan jamak taqdim. Wa in kana sa'iran fa ta'khiru afdal. Kalau sekiranya pada waktu yang pertama dia dalam perjalanan, maka lebih afdal yakni dia melambatkan yakni solatnya. Lebih afdal yakni dia melambatkan solatnya. Kalau sekiranya kita sampai destinasi misalan pada pukul 6 petang misalan di Kuala Lumpur misalan, maka lebih afdal kita melakukan jamak takhir. Kalau sekiranya dalam perjalanan dalam waktu zuhur kita dalam perjalanan, maka lebih afdal kita melakukan takhir. Ini semua yakni hasil daripada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu ini beliau mengatakan wa idza jama'a taqdiman, kalau sekiranya seseorang itu melakukan jamak taqdim fa syartuhu. Ini adalah syarat ini bagi mereka yakni yang melakukan jamak taqdim. Jamak taqdim yakni maksudnya kita kedepankan solat. Kita melakukan solat zuhur dan asar pada waktu zuhur ataupun maghrib dan isyak pada waktu maghrib. Ini kita maksudkan dengan jamak taqdim. Maka pertama sekali dia adalah dawamus safar. Maksudnya apabila kita melakukan jamak taqdim, kita mesti melakukannya dalam keadaan kita musafir. Kalau sekiranya kita niat iqamah dalam solat, tidak dibolehkan kita melakukan jamak. Ataupun kapal kita sampai ke destinasi ataupun kampung halaman kita misalan, maka tidak dibolehkan kita melakukan jamak. Jadi daripada awal hingga ke habis, daripada solat yang pertama dan solat yang kedua, diwajibkan kita berada dalam keadaan musafir. Yang kedua, penulis mengatakan wa taqdimul ula, yakni kita wajib melakukan solat yang pertama dahulu baru solat yang kedua. Wajib kita meraihkan tertib. Yakni maksudnya bila kita melakukan jamak zuhur dan asar, wajib kita solat zuhur dahulu. Kita tidak boleh melakukan asar dahulu. Kalau tidak sah ini solat kita, maka kita nak kena melakukan zuhur dahulu baru asar. Begitu juga dengan maghrib dengan isyak, kita melakukan solat maghrib dahulu baru kita melakukan solat isyak. Yang ketiga, niyatul jam'i qabla faragil ula. Diwajibkan kita melakukan niat jamak dalam solat yang pertama, imma fil ihram au fi asna'iha. Sama ada kita melakukan niat tersebut dalam takbiratul ihram, ini bila kita mengatakan Allahu Akbar, yakni kita niat melakukan solat fardu zuhur taqdiman ma'al asr, imaman lillahi ta'ala sebagai misal, kita niat melakukan solat fardu zuhur dan juga yakni taqdim yakni dengan solat asar. Ini kita melakukan dalam takbir misalan. Tapi kalau ada orang mengatakan susah misalan, maka dia boleh melakukan pada mana-mana waktu dia dalam solat yang pertama. Sama ada dia sedang yakni baca Fatihah, sama ada dia sedang rukuk, sama ada dia sedang melakukan tasyahud, selagi mana dia belum lagi melakukan salam yang pertama, maka dibolehkan yakni dia melakukan jamak, niat yakni jamak, dan niat ini dalam hati. Yakni kita hanya niat yakni untuk kita gabungkan yakni solat yakni asar yakni kepada solat zuhur kita sekarang. Maka ini yang dimaksudkan. Diwajibkan kita niat yakni pada solat yakni yang pertama. Yang keempat, penulis mengatakan wa an la yufarriqa bainahuma, dan dia tidak boleh memisahkan antara dua solat. Ini maksudnya tidak dibolehkan bagi kita yang melakukan jamak takdim untuk kita menunggu lama selepas ini solat yang pertama. Yang ini maksudnya kita nak kena terus ini lakukan solat ini yang kedua. Mualah di sini adalah wajib. Mualah ini berterusan di antara solat zuhur dengan asar, ini hukumnya adalah wajib. Fa in farraqa yasiran lam yadur. Kalau sekiranya sedikit lambat ini misalan, tidak ada masalah. Tetapi apa yang tidak dibolehkan adalah kalau sekiranya dia lama, dan sebahagian ulama kita mengatakan yang dimaksudkan adalah solat 2 rakaat yang ringkas. Apa-apa yang lebih daripada solat 2 rakaat yang ringkas dikirakan sebagai lama. Jadi itu sebab bagi mereka yang melakukan ini solat jamak, tidak dibolehkan yang ini kita melambatkan. Maka elakkan daripada kita melakukan ba'diyah misalan. Kalau kita melakukan ba'diyah zuhur selepas solat zuhur, maka tidak dibolehkan kita melakukan jamak. Jadi apabila kita habis daripada solat ini yang pertama, maka kita melakukan doa dengan ringkas misalan, dan selepas itu terus ini kita bangun dan kita melakukan qamat, dan kita melakukan ini solat yang kedua. Dan selepas itu penulis ini membicarakan tentang orang yang melakukan tayammum bagaimana pula. Sekarang ini berkenaan dengan tayammum, kita mengatakan pada kali yang lepas, tayammum hanya bagi satu solat fardu sahaja. Tidak dibolehkan kita melakukan satu tayammum dan kita melakukan solat dua solat fardu.
Jadi sekarang kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan solat dengan tayamum, maka dan dia nak niat dia niat ini jamak takdim, misalnya dia melakukan jamak, maka diwajibkan dia melakukan dua tayamum, yakni tayamum yang pertama bagi solat yang pertama, tayamum yang kedua bagi solat yang kedua. Apabila dia melakukan yakni tayamum pada solat ini yang pertama, dan apabila dia habis lagi pada solat ini yang pertama, maka dia melakukan tayamum lagi sekali. Maka masa melakukan tayamum ini tidak ada masalah di dalamnya. Ini kita mengatakan ini dimaafkan. Yakni kalau sekiranya dia melakukan tayamum dan dia melakukan solat sah, ini solatnya, sebab tadi kita membicarakan tentang diwajibkan ini mualah, maka melakukan tayamum ini tidak ada masalah ini di dalamnya. Dan begitu juga mencari air dengan carian ini yang ringan. Yang apa maksud carian yang ringan? Ini misalnya satu orang ini sebelum dia melakukan salat, biasa ni bila kita membicarakan bab tayamum, sebelum ini kita melakukan salat wajib kita cari air. Setelah kita mencari air dan kita yakin tidak ada air dalam kawasan ini, maka kita melakukan tayamum. Kalau sekiranya kita yakin tidak ada air dalam kawasan ini, tidak diwajibkan kita cari sekali lagi. Melainkan misalnya kalau ada satu kafilah datang ataupun satu jemaah ini datang, misalnya ada kemungkinan mereka ada air, maka sekarang ini wajib ini kita menanyakan kepada mereka misalnya sama ada mereka ada air ataupun tidak ada. Ini yang kita maksudkan dengan talabun khafif, iaitu dia mencari ini dengan ringkas. Tapi kalau sekiranya dia berada di sebuah tempat yang biasanya tidak ada air dan dia yakin tempat itu tidak ada air, dan sebelum dia melakukan solat yang pertama dia sudah mencari air dan dia tidak menjumpai air, dan di atas keyakinan yang tidak ada air, maka tidak diwajibkan baginya untuk dia mencari air. Maka dia melakukan tayamum terus dan dia melakukan ini solat yang kedua. Ini adalah syarat yang keempat. Selepas itu penulis ini mengatakan fa in qaddama tsaniyata, kalau sekiranya dia melakukan solat yang kedua dahulu, fa batilah, tidak sah solatnya. Kalau sekiranya satu orang itu misalnya dia nak melakukan jamak takdim zuhur dengan asar, tapi dia melakukan solat asar dahulu, maka asar ini tidak sah. Wa in aqama qabla syuru'ihi fi tsaniyah, kalau sekiranya dia niat iqamah pula bagaimana? Sekarang dia melakukan salat zuhur dan asar jamak takdim, tetapi dia baru melakukan salat zuhur dan dia niat iqamah. Niat iqamah maksudnya niat 4 hari dan lebih. Niat untuk menetap di tempat itu 4 hari dan lebih, sebab dia melakukan salat dalam keadaan dia musafir. Maka dia mengatakan di sini wa in aqama qabla syuru'ihi fi tsaniya aw lam yanwil jam'a fil ula, kalau sekiranya dia niat iqamah pada salat yang pertama dan dia belum lagi melakukan salat yang kedua, maka tidak dibolehkan baginya melakukan salat yang kedua sebagai jamak. Diwajibkan dia melakukan salat yang kedua pada waktunya. Ini adalah misal yang pertama. Yang kedua, dia tidak niat jamak pada waktu yang pertama. Misalnya satu orang terlupa nak niat, dia melakukan salat zuhur, misalnya dah habis salat zuhur, baru dia teringat, aku nak melakukan jamak. Maka ini kita mengatakan tidak dibolehkan baginya melakukan jamak. Wajib dia melakukan salat asar pada waktunya. Wajib dia melakukan salat asar pada waktunya, sebab dia tidak melakukan niat pada salat yang pertama. Au farraka katsiran, kalau sekiranya lama di antara dua salat, yakni dia misalnya melakukan salat ba'diyah ataupun dia pergi tandas, misalnya lepas dia solat zuhur, dia pergi tandas dan dia buang air kecil dan istinja, lepas itu ambil wudu. Dan di sini kita mengatakan wajib dia melakukan asar pada waktunya. Tidak dibolehkan dia melakukan jamak, disebabkan tidak ada mualah, tidak ada berterusan di antara solat yang pertama dengan solat yang kedua. Maka dalam ketiga-tiga misal ini penulis mengatakan wajib ta'khiru tsaniyah ila waqtiha, diwajibkan dia melakukan solat yang kedua pada waktunya. Maksudnya tidak dibolehkan dia melakukan jamak. Dia sama ada kita mengatakan niat iqamah dalam salat yang pertama dan belum lagi melakukan salat yang kedua. Dan selepas itu dia yang kedua adalah dia tidak niat jamak pada salat yang pertama. Perkara yang ketiga, tidak ada mualah di antara dua salat, maka diwajibkan dia melakukan salat pada waktunya. Wa in aqama ba'da fararihima, sekarang pula kalau sekiranya dia niat iqamah selepas dia melakukan jamak, selepas dia melakukan salat zuhur, selepas dia melakukan salat asar jamak, selepas dia salam daripada salat yang kedua, lepas itu dia niat iqamah, niat untuk menetap 4 hari dan lebih di tempat ini misalnya, maka sah salat yang tadi madata ala sihhah. Salat zuhur dengan salat asar tadi
Sah yang ini baginya sebab dia niat iqamah selepas ini salat. Maka selepas salat tidak memberikan kesan. Yang memberikan kesan adalah kalau dia niat ini di dalam salat. Wa idza jama'a ta'khiran lam yalzamhu illa an yanwiya qabla khuruji waqtil ula. Sekarang penulis ini membicarakan tentang jamak takhir. Jadi kita dah habis jamak takdim. Jadi senang saja kalau kita faham ini masya-Allah, ini banyak perkara yang ni mudah ini bagi kita. Jadi bab ini berkenaan dengan salat qasar dan jamak, pada hakikatnya dia bukan satu perkara yang susah. Kita hanya perlu belajar saja benda-benda seperti ini, maka sudah mencukupi ini. Kita boleh memahami ini dengan baik. Sekarang penulis ini membicarakan tentang jamak takhir, dan jamak takhir adalah kita kebelakangkan solat waktu yang pertama kepada waktu yang kedua. Maka berkenaan dengan jamak takhir, pertama sekali penulis ini membicarakan tentang niat dalam jamak takhir. Maka niat jamak takhir dengan jamak takdim ada perbezaan. Niat jamak takdim seperti mana kita mengatakan tadi, diwajibkan kita niat pada salat yang pertama. Manakala niat bagi jamak takhir, kita melakukan niat dalam waktu yang pertama. Ini bukan salat yang pertama, tetapi waktu yang pertama. Sebagai misal, kalau kita nak melakukan jamak takhir Zuhur dengan Asar, dan kita nak melambatkan salat itu kepada waktu Asar, maka kita niat jamak dalam waktu Zuhur. Yang ini maksudnya apabila masuknya waktu zawal sehingga habisnya waktu Zuhur, dibolehkan bagi kita untuk kita menjatuhkan niat untuk melakukan jamak takhir selagi mana ada masa untuk melakukan salat. Tidak dibolehkan misalnya lagi 5 saat ini nak masuk waktu asar baru kita niat jamak. Tidak. Yang ini sekurang-kurangnya kita mesti boleh melakukan ini salat 4 rakaat ini dalam waktu. Maka kita melakukan niat ini di dalam salat tersebut, waktu salat itu, maka ia sudah mencukupi. Ini adalah khulasa apa yang penulis ini akan membicarakan. Maka beliau mengatakan, wa idza jama'a ta'khiran lam yalzamhu illa an yanwiya qabla khuruji waqtil ula biqadri ma yas'u fi'luha annahu yu'akhiru liyajma'. Yang ni penulis yang ini mengatakan dia diwajibkan baginya untuk dia niat ini pada waktu ini yang pertama, dan pada masa yang mana dibolehkan ini baginya untuk yang ini dia melakukan salat. Walau lam yanwihi asima wa kanat qada'an, kalau sekiranya dia tidak niat jamak pada waktu yang pertama, maka dia berdosa. Apa sebabnya? Sebab hukumnya dia meninggalkan solat dengan sengaja. Jadi yang membezakan seseorang itu meninggalkan solat dengan sengaja dengan seorang yang meniat ini jamak takhir, niat jamak takhir ini tidak menyebabkan seorang itu berdosa. Dan kalau sekiranya dia tidak niat ini bagi jamak takhir, salatnya akan menjadi qada'an dan bukan jamak. Kalau sekiranya seseorang itu dia tidak niat jamak takhir pada waktu yang pertama, dan selepas itu terkeluar waktu zuhur misalnya, dan dia melakukan salat zuhur dan asar, maka salat zuhur yang dia melakukan ini bukan daripada salat jamak, tetapi dia adalah daripada salat ini qada'an, dan dia berdosa kalau sekiranya ini dia meninggalkannya dengan sengaja. Wa yundabu tartib, maka disunatkan tartib. Maka di sini beramai orang menanyakan misalan, kalau kita melakukan salat jamak takhir, adakah diwajibkan kita salat yang pertama dahulu baru salat yang kedua, ataupun kita melakukan salat yang kedua sebelum salat yang pertama? Yakni kalau kita jamak takhir salat zuhur dengan asar pada waktu asar, adakah diwajibkan kita melakukan salat zuhur dahulu baru salat asar, ataupun salat asar dan salat zuhur? Kedua-duanya dibolehkan, tetapi disunatkan kita meraihkan tertib. Kita melakukan salat zuhur dahulu, baru kita melakukan salat asar. Begitu juga dengan mualah, disunatkan mualah, tidak diwajibkan. Tadi jamak takdim kita mengatakan wajib mualah. Selepas ini kita melakukan salat zuhur, wajib ini kita terus ini melakukan salat asar. Tidak dibolehkan kita melakukan tafriq seperti mana penulis mengatakan. Akan tetapi bagi jamak takhir kita diberikan peluang, yakni sama ada kita nak melakukan dengan spontan ataupun kita tidak melakukannya dengan spontan, yakni dibolehkan, tetapi melakukan dengan spontan itu adalah yang disunatkan. Wa niyatul jam'i fil ula, dan niat dan niat ini jamak pada yakni solat ini yang pertama, ini juga adalah daripada daripada perkara yang disunatkan. Kenapa yang ini perkara yang disunatkan? Sebab kita sudah niat. Kita apabila yakni masuk yakni pada waktu yang di solat zuhur, kita sudah niat ini jamak takhir, maka niat itu sudah yakni mencukupi. Dari di sini penulis ini mengatakan disunatkan yakni kita melakukan yakni niat ini pada yakni solat yakni yang pertama. Jadi saya harap ini kita boleh faham ini insya-Allah. Kita berhenti di sini sebab kita akan masuk ini pada jamak yakni yang jenis ini yang lain.
Kita akan bicarakan insya-Allah pada pengajian yang akan datang, jamak disebabkan hujan. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, ikhtim bisalihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallah.